Гьали бирдагъы ажайып гьадис. Булар гьадислер неге эсгериле? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу жамаатны, межитни сюймекликни артдырма сюе бизге. Аллагьу Таала Къуранда «Аллагьу нуру самавати вал ард» деп Къуран аят бар эсгерилген. Аллагьдыр бар затны нуру дей, ай, шавландырагъан. И шондан сонг эсгере, межитлени эсгерип къоя артыкъ. Ай, межитлердедир Аллагьу Тааланы бары да нуру, баракатын алагъан ер биринчилик. О саялы къара, бизин чакъыра бу гьадисде гелеген 1063-нчю гьадис. Расулуллагьдан саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзю де къайтара бу гьадисде Аби Гьурайра эсгерип айта Пайхаммардан: «Ал-малаикату тусалли ала ахадикум ма дама фи мусаллагьу аллази салла фигьи», — деди. Гьатта малайиклер, сен намазда турагъанда зувап бола деди чи алдагъы гьадисде. Бу гьадисде айта, сен намазда турагъанда болагъандан къайры, малайиклер де сагъа дуа эте: «Я Аллагь, геч шу адамны. Я Аллагь, рагьмат эт шу адамгъа», — деп. Малайиклер шу межитдеги адамгъа намазда, намаз къылгъан еринде олтургъан чагъы заманында да шогъар дуа этип тура. Намаз къылып битген заманда да сразу атылып турмай, токътамагъа бар буса имканлыкъ, онгайлыкъ, шу ерде олтуруп къалмакълыгъынгда да тургъан чагъы заман малайик сагъа дуа этип тура. Малайиклер, гьали бирев яхшы адамланы излей, дуа этдирмеге, палан адам яхшы адам деп айта, шогъар барып дуа этдирейим деп тюгюлмю? Шону баракатын умут этип, шону дуасына Аллагь жавап берер деп. Малайиклер Аллагьны къуллары, бир де гюнагь этмейген. Оланы дуасына да жавап бермек бар зат чы. Малайиклер сагъа дуа этип тура. Ма лам югьдис, шу адам межитде, масала, къылды намаз, къала къалды межитде, чыкъмай. Шу межитде, шу къалгъан чагъы заманында оьзю намаз къылгъан еринде, намазы бузулмай туруп, шонда олтуруп турса да, шогъар малайиклер дуа этип тура. Бир де авзу булан, тили булан бир зат да охумаса да, не Къуран охумаса да, не айтмаса да, оьзюгюз ойлашып къарагъыз, нечик инсангъа бир-бирде бола чы, бир къавшалгъан вакътинг, талгъан вакътинг. Уьйде олтурсанг, янгыз ерде, бир тамаша, бирден-бир пашманлыгъынг арта шу. Маркача намазгъа гирип, я тюш намазгъа гирип, намаздан сонг таянып багъанагъа шонда олтуруп алсанг, бир айрыча бир парахатлыкъ геле юрегинге. Гелмей буса, къарагъыз. Бир маркача къылгъан сонг, яда яссы намаз къылгъан сонг, адамлар да гетгенде, айрыча олтуруп къарагъыз, айрыча бир башгъача парахат гьал геле. Неге? Аллагьу Таала шо салгъан о межитде баракат. Сени уьюнгде эришив де бола, къатын булан сёз де бола. Гьа, и онда, гьай, о межит Аллагьны уьюю, онда иши де ёкъ. Ана, малайиклер де оьтедир. Не айта малайиклер? Такъулу, малайиклер айта дей, Пайхаммар алайгьиссалам чечип айта: «Аллагьуммагъфир лагьу, Аллагьуммаргьамгьу». Аллагьым, геч шу Ильясдан. Къара. Аллагьым, рагьмат эт шундан дей. Оьзюнг ойлашып къара, олтургъансан межитде. Малайик сагъа дуа эте. Атынг бизге. Равагьул Бухари. Бу англатды межитлерде болгъан чагъы узакъ турмакъ, межитде турмакълыгъынг кёп болмакъ яхшы экен.